Is rud mistre agus dachar le tuiscint í an cuimhne. Céin fá go bhibhní muid ar písaí beaga duna léonnta tá caite. Céin fá nach féidir an cuimhnú nar bhímar in ar lena. Céin fá go bháin an cuimhne níos measa le híis. Tá cuid an inchin an dar bhanam an hippocampus. Pagan an focail seo an focail ladan le haid capú mara, mar go binné an chrátá air. Is é an hippocampus an chud an inchin ina gcuintear tuairiscear imeachtaí dírbhéis náiseach. Siúd na rudaí a tharlaún sa síl. Tá sé croí ag óíthe go dosíonn cuimhne an duine nuair a bhíonn siad sa mrainn. Tosíonn an cuimhne ag obair cholú agus fiche seachtain tar éis ginnings. Ach, nuair a bhí tú iad a leanamh, níor an hippocampus seo forbartha in nóin chun an cuimhnú is tóráil. Sin é an fá nach cuimhne linn ar chéad coppla bliain ar dam. An darlann sé riamh go bháin tú balla agus bhíonn cuimhne áirithe nascaí leis. Mar hampla fáin tú balla cacas an aim agus chuirn se cuimhne chuid am chaú ag tíad bhá móna bhí tú sóige. Ní có tharlaú é seo. Tá níor boltánach lonithe anchard an amachta, chus an inchin atá nascaí leis an taithí do bhán go mála cuimhnú má chánach. Ar bhór seo tá níor boltánach anghard an hippocampus. Cílíonn sé seo nuair smíonn tú ar bheith de fáiste deach má mó gachúir an tú balla caca dam, tá crunús anna hospáin an gúla ar nascaíthe. Tá sé croithe go tosíonn an cuimhne ag meála híis, go háirithe marall nach míonn se úsat agan cuimhne agus mu dul níos. Tá cónascanna is na cealaí san hippocampus. Le híis tosíonn na cónascanna seo ag dul lugacht, rud a chuirnisteach ar mealach a dhéanam muid ar cuimhne a ascála. Uirtha bíonn laidú ar an seo fola chuig an inchin ag daoine atánaí sinne. Cuireann sé seo isteach go mór ar an cuimhne. Tá hormón agus prótein an a chusaíonn cealaí an inchin agus a dhéisian cealaí domáistíthe. Le híis té na hormón agus prótein sin a laid, rud a chuirnisteach ar an cuimhne. Tá rudaí eile an a chuirnisteach ar an meabhair. Rudaí ar nús stress, ahídrátú agus aistabí donna. Tá galar an dar bhana nealtrú, is é an cin an nealtrús commónta na Alzheimer's. Nuair a bhíonn Alzheimer's ag duine, bíonn dacrachtaí acu le smaoinemh, teanga agus réiteacht faibanna. Is é alloy Alzheimer fear an ghearmáin a tháinig air sa bhí níos ag sa híine. Aimniú an galar ina dhíobh.